Ханна үлэлиир? Сааһым буолла. Киһи оҕонньоро диэн Ханнык баар государство производствоны хайыннаран налогооблагаемай базаны кэҥэтэн үлэлиҥгэни дьоно дьарыктаах миэһигин аһатарбат да. Сүрүн сыала-соруга. Ол Биһиэхэ буолла тыа хаһаайыстыбата сүрүн салаа буолар тыа иһигэр. Вот Тыа хаһаайыстыбата диэн бу норуот хаһаайыстыбатын салаата. Норуот хаһаайыстыбатын салаатыгар система баар буолуохтаах. Система ханнык эрэ биир отдельно взятый механизмнарынан, ценообразованиенан, тугунан да эн бу уһун кэмҥэ уоттаммыт систиэмэ үөскэтэр кыах суох. Биһиэхэ элементарно бу систиэмэ ирдэбилэ основное средство золотой фонд сир кимиэхэ баар буолуохтаах диэн. Производственникка дуу, производствоҕа дьарыктаммат эйгэҕэ дуу. Биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын сирин туохтан тахса бырыһыана тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаммат дьоннор илиилэригэр баар билигин. Кинилэр бас билиилэрэ, кинилэр тустуулара баар. Уонна хайдах киһи айнырааҕынан. Эдэр киһи билигин тыа хаһаайыстыбатыгар кэлэн дьарыктанаары гыннаҕына, администрация кэллэҕинэ, сир көрдөөтөҕүнэ, биир да гааны булан биэрэр кыахтара суох. Бу аны принцип разделения труда диэн үлэни үллэстии диэн баар. Бу айас кулугайдык киһини 30 сыл сыта кэһиллэн кэллэ. Учуутал учууталлыахтаах, быраас быраастыахтаах, курдук үлэһит спортсмен спортсменныахтаах. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ тыа хаһаайыстыбатынан тыа хаһаайыстыбата көрүллүү бюджеттан үбүлэнэр хайдыахтаах. Ону биһиэнэ тыа учуутал быраас кэтэх хаһаайыстыбатын бэйэтин личнэй дьыалатынан дьарыктаныытыгар тыа хаһаайыстыбатын бюджетин ороскуоттуур. Уонна тоҕо барыахтарай да манна тыа хаһаайыстыбата барбакка да эрэлэр, онон мана таксилыы инники таксилыы эбии дохуотула сылдьаллар буоллаҕына, тем более налоговый налагаемый буоллаҕына ыччаттар. Аны былааннааһын диэн. Рынок буолан баран план суох буолуохтаах диэн. Былаан принципа эмиэ кэһиллэн тураллар. Индикативнай характердаах биһиэнэ буолла. Рекомендуемай. Биир да хаһаайыстыба привязанная суох. Билигин 5 сылга, 10 сылга диэн былаан оҥосто сылдьар. Ол былаан биир да хаһаайыстыба привязанная суох. Аны принцип идентификации хозяйства. Диэним билигин үс ынахтаах бааһына хаһаайыстыба да баар, отун ынахтаах бааһына хаһаайыстыба, иккиэн бааһына хаһаайыстыба. Оттон онноох былыргы дьоннор толкуйдаан Атыыһыт первый гильдия, иккис гильдия, үһүс гильдия диэн нормалааннар. Биһиэхэ буоллаҕына туох да норма суох. Биир да ынахтаах бааһынай буола диэххэ. Олор ити Россия нормативынан сүрбэ биэс ынахтаахтан үөһэ көмөлөһө тиийбэт да. Россия вот республика. Ата Россия норматива сүрбэ биэс. Республика Республика гена буолла биһи сүрбэ биэс ынах диэн да бу элбэх сүөһү. Биохан алтан сүөһү. Манна оттуур элбэх иһин наада. Ол иһин көмөлөһөр буолла. Оттон тугунан ыллахха Ол иһин көмөлөһөргө сөп. Онтон статистика көрдөрөрүнэн биир дьоммут бааһынайдарга ортотунан 80 сүөһүлээхтэр. Ити аата сүүрбэлии гаала үһүлээхтэр. Онно ол кинилэр холборуһап түһэр биһи норманы олохтообокко олоробут. Үбү-биэскэ киирсэллэр, ол гынан баран фиктивно. Мин хаһаайыстыба нэһилиэкпэр биэс-алта онно хаһаайыстыба киирбиттэрэ, араас ити граннарга. Билигин биирдэрэ да сүөһүлэрэ суох. Гран элбэх партия истэ. Биэс тыллары бүтэр-бүтэрилэр. Ото хайа киһи үбү-биэс тыллары көрүө хантан үсүр ылан туохтуа. Атын дьоннортон аренда ылан отту сатаан баран аҕар барга биэһин билиһэн отту сатаан баран чорт диэн тохтоох хаалды. Аны буоллаҕына Госгарантия. Омук сирдэригэр 25 биэс сылга гарантиялыыллар. Кинилэргэ көмөлөһөллөрүн. Иһэн ити 5 сылга диэн программалар, сыаналар охторо. Хаҥа глава кэллэҕинэ хаҥа глава буолар, вариант хаалар туох гарантия буолар. Ол оннукка билиҥҥи ыччат киирэн биэрэр кыаҕа суох. Кини онно киирэн социальнай гарантияттан үлэлээх буолуутун, пенсия тахсар билиир кыаҕын кини онно көрбөт. Статистика. Статистика бу хаамай основа буолар. Онон бу статистикабытын сокуона дьиҥнээх сокуон буолла. Сэбиэскэй кэмҥэ биир ынаҕы, уон ынаҕы сыыһа статистикалаах буоллаххына уголовное дело. Биһи сопхуоска 1 января тиийбэккэ эрдэ биоһон ынаҕы өлөрөн зоотехник сууттанан турар. Хаайыга. О, там парка куппута. Ханна бар тыынаа тахсар дии. Ону пара киһи көтөрөр буоллаа. Уонна буолла валовый надой эмиэ документированно хатаан туохтур суох. Тоҕо диэтэххэ, сэбиэскэй хэҥҥиин систиэмэ оннук привлекли систиэмэ баарда. Доярка тугун көрөллөр хамнаһын үөдэмэһин. Тоҕо диэтэххэ кини хас биирдии килэтигэр хамнас аахсар этэ. Төһө курдук Валова туохтаабыта хомуллубутун комбайнерга хамнастарынан бэрэбиэркэлииллэр этэ. Комбайнер ким ордук хоһу туохтаабаттар буолла. Биһиэхэ буолла билигин эти методичка быһыытынан оттаабыттан Уонна дьиҥнээх система палубай диэн тутуллубат реальнай Кэпсээтин кэпсээтин. Ол иһин этэммин быстах механизацияны уларыйынан быстах механизмнары туттуунан сатаан уларытыыны киллэрэ реформа киллэрбэккин. Ити простой упрощенная пилотный проект быһыытынан билиһэ система киллэрбиппит система. Ол уже туһалаата үөһэ билин билин чөрчү Кинега таннары бары Ол боростуой вообще биир икки бырыһыанын система туохтан механизмынан тутуу. Онон системный подход надо диибин мин ол онно ученыйдары гиннэри кыттыһыннаран уоннаттан итини практик дьоннору кыттыһыннаран системаны олохтуохпут. Ол иннинэ тугу да хатаан уонна таллара барыы.